An besai biang jan Kwmai Thang ka Atomsa sarigo saimalia biang jan Thang ka ang. Saimalia biang jan Kwmai Thang ka. Je tung ra do, chào je. An besai jo boro to. Je jaga to go je jaga su kia sao di. O Kwmai Thangnai bo mar khai biri thokjago bo sabo thokjago bon kisa phunga si chiro khel khaji bo dukan marong bon kisa mangkha ma thok bo biri paya nang tong biri paiki kai 5 packet 2 packet bo paimang tongo sabo nang khai bo thani rok nungo bo jesphon salo 6 7 packet nungo biri aske thokjago na biri aske thokjago bo tam biri nungbo bo nungo virus biri sabo nungo na sabo nungo sa khai bo cha nung yawi biri nung yawi tong shimai ta na suwa bo kisim sen nungo ko bo nungna bagi bo jeska pano biri tongma dugano cha nungma dugano jeska ma thanai ta na ma thanai jesphon si bo biri paya tongmaya mas manong khonai bo Mia sini mama Kwmai Thangmani ta poni malia Atomsa rabo rana thangmani nogo kipili abo bo jaga thangka bo jaga tongoi kya ta pon jokunu ni noi sara kunu saimia bini jago phunbo groi bini kunu sung to thomalia sung bolong bulung biapang rutuk ba kya kunu jaga manja Atomsa Kwmai Thangka Mia sini parani borok khoroksa Kwmai Thangmani ta konjono maya khu bono rutuk nyabi suka bolong bulung mumasya rutuk mani mono borong bumung kai Raja Debroma bono ta kono rutuk tongkho Kishon Kumar parani bo Rotonpur to thikya ta thangka ta phun bono maya khu o borong no khangkang kai LAIBUMA to number call khai sing tabung number phone number nai an phone number hangkang kai 7629 8034443 Kajan takde busong obo gothana ka purbo Rotonpur panchayat bai khobja Konai parani gothana mo gothana ka pahikingman puila Puila bo asir siri raba ranan thango agi bo bo ma ken thango thangkai bo 10 11 ta mang phai nogo phiro raba ranan thangkai gamia ba haken phayan hanai tonglai tongmani erpore sung tam phali ani naituka joton basai naituka hor pojoto naituka joto gana goni bo koite samay ruto khanar khe sung prai naitungnan chengo sar noitan theke chengo naitungnani phungni sar naiton semi naitungmang mai angai ulo khora para palba sawoi yang sini paran joto basa o ayang nan soneng joto basa lai seng rabat bagan joto guru goi pura ayang bolong je takajola kasa kasi bolong pura check up khlai naituk bai suka seng pura rutuk bai suka topono nuglia ar jodi bono je nugui tongnai je kamio pon thangai je bono je nugnai bono kisa romui tondi sung or tak mobile number jak o jaga call khai sadi haike sung bono na phanyani bagai nogo ngakita wala jek da boro Wala jek ya. Laba rana Thangmani phaya. bo thangpur kun nungi rok de thang Lungjak ya. nong rabar koise tong Si do 300 rok ka no. bo rana thangpuro raba rana thang phungo chekhara datlang Je khara bo tu ya la bagan mang ka bo hamdi na bo kai. Je khara tu ya. botam chumjak mia Kam sele sek se kupur hai re sek sikon siko. tolale Tola khailongi. boys bisung khana bini 50 bosor ong khana. Lo lagi na. thangai phaime khasik tongmang hona rabar sarai tongmang Ba ta ma ang sai ko bo mong bo bang ra pi la ya nga bon du kun lang man mar ko. bo thabai thang sasung da thang bil lokiap da tong Kere. bo sasung rawa E sai nong rabar koise tong 300 ka 300 ong kan. nong rabar bagan biang busuk sal Salu si la bagari ayang si. biang o biang saje nong rabar Sila barayang poko sunam thakur phaichi. noro saptar go wala jakte tong nok rogo mia rogo bokamana sesika Wala jagya. wala jagya para rogole o maso o bosoro wala jakte tong Kere ke bai fa wala ya para bobo. bin dusman do onyo jagan rogni te tong onyo area rogni Kere. botam khlai Boy ko kusman khayam dong samung tang ko labara wo. Wi biara ro khawo agin tong to bo. no letam ni wan sok tabuk tam ni wan bo kuno dukhu bokre wala jabo kre onja go kuno dukhu kre kanke boda thangkana nai ta bom hai bo biang thangkana abo to tabuk saimia je rabat bagano thangman pore bo bono phayan hin tongmase bo phalia ar bui be ja swag nungi tongui kha buinyango swag to nungo biang rogo thangai agi rogo wase pa no mai dangkha hingi aba ke nongkhaya ko waise pan omon जीवन फास swag na bagai da bungo ekdin rok nogo phayang na agi oma hingi khota waise pan no letam wan sok boye bothajago na bo buni kuno dusman bini dusman nok jagya nogo kelangkari ngai nokori thangor ni na bo nogo wala jak krei
engko ono jaga bo bini wala ja kore bui phai botha paina bo gangke norok tam hai ma tongna bo no bui phaibo thapaigla ar bo thuya ko bo kathang tongo bo gorogoi tongkana hai ma tongo je nungai ro kisa na bin bokrok thik de tong ting tong asu kum kharabya ting tong bin bokrok bebang se kaham gangke botan baga hai ke go nogo phai tong na kisa agi bo koborung ja abo da kisa bokhro ro kai phai ke abo saime ya bo sonong mane abo ke busuk balokha agi sonong lang sanareng ya busuk balokha ba agi bokrok nos tong mane 97 rogo apro hamani tabuk te ingya khona ngako 97 pore to 2004 ro mphio kata 2004 rong mane tabuk ngako tabuk jorang nya tong manta ke tabuk khona rok sok 2004 ni pore tabuk gothna abo prepare man haita angke bo mane hora ka to suang nangjak no hora suang nangjak khaipan suang nangpana kefi gyata raba charana thangaba kasarang nota bono choisir abar bagana da thang sabu nogruk nogruk mane ke paran doganan bo sa nang ya kuch thangpo bo pray dogano 6:30 rogo dogano sa nang ya kuch thang sam dogan sana or kakan dogano ang o kamanai ni besalang ani bo mo bino de borma je nok nai je jakpan tondi bo kotoli thana bana taya ka dibin yago mobile okre ar bo kamai tongi je jakpan tongi ke bonok ni mobile number mali ang tongka bo call khaime nung tongka an babu 8837 40 2247 nin nok ke boro ipan no boro gana on no kashan su inke borok miyaw jaga wo borok de chaw kun gothna kare norok le khada khana miya kun kurung karang walai ma salai ma nanglai ma ro wala ya jobu nangla ya bin to mungli buma hai agi kisa hamya ke kobor tong ke abo das o thilna na ke saime ta abo boro rokle bahai para elakaro tolima kok samarok bewaharok kahanu abo ke to wala ya ke pana dum borok kahamsi na abo kisa agi norok buma hai idea tong bahai tangai kema khana abo ta ami sana je labarana thangma jpas phale non wan somata nole para kaisa no gana tongai rokba abo saime ta sumbo abo do thilna na ke sum saime ta kisa kobor tong bagi ang bini nok gang ke bo ozgani no bo phunga chiri rok nongkhor mani yango yang ti ke thangai bo bojara soi kya singa bana lene soi jara bar bagana soi kya ozga sa nang onai sa bo kisisa o dugan থেকে step to step nai thanglai jin gejeo kmanai bin nok gang ke wa jaga bo yang phaiken bong parani dugan kaisa kodor ma tongo jaga ozgen cha nangai thang honi sa ge yang borok tongbai nuk nai rok tongo bong gang ke ni naro koita rok phaikena 6টা rok nata apro nung boro noko nung bahai ke nok nga bocha nung thangmani ako an login borok sata ora asu cha nangni biri thain telang thang poyango labar bagan bakha bong rabar ke biango sunam thagur bakha abo yang ti thang ei ko yang ti thang bin logi thangpor ke phan date tong koroi bosa sungno je ok manai na nung busuk jara nugru khayang phaimani to aro nokla phari tongo ke bono yate age to rabar rana thangla ekene yate nur khata 5:30 digi সারা 5টা দিকে ওয়ারে সে চানং মাসে 6টা মতন দাতাম খান চাকামু গার সি বাইকর সারা 5টা না চা sido tabo tang saime ta ka অনুমানিক sagata আচ্ছা acha ang to doti bas nei blang ke bono tang dili ma malai chongla বি লই কেব দাতাম kere ke bota rabar mang sara rama ba rabar anan thangnai jangmo তাম চুমজারক সাইদি মারে kamslei chumjang বমা হে কালার চুমজা abo langa se color kher khai jage ঠিক আছে কা বংকাং কো আর কে চানং মান জায়গা দোকান মুসুক জরা সপাই ক্যা নং বংকে সারসিদি ani sunil da burma omong kangke bongni rabar bagan o jagana borabar rana hni family atomsa kamai thangka onnor rabar or koshar tongna ko 300 upang na rabar upang o rabar kojin raje ekha kha tabuk to gap mane bisi raya tabuk prai 5 dino wasar go ta miya ranan family na na phaiman tai rabar kangke naidi pura che khani len phaila raja ge si rabar bo bagan phaifano rabar raja kasepon kri omo raja gya pura kusupon kri bodi badai kri yango pura all naidi or bo raja gya mala thuklub jamang si sap kono raja mare kri yang phurung ba nyawar phula yang phurung om pura kai sepa raja gya beng mala thuklub jong mamang bagana situ sopai ta bona acha nani kai sepa raja gya thuklub jamang si yang kasepan raja khabo biang ti sigang borok cheng rabar anan ka biang ti sigang cheng goyang ti sang ta yang si sigang cheng ona
ekor ke yang tengah merah aja tuh budi serai kita bawa pul yang tin hapai na i ko yang ti khilama o yang ti khilama yang ti sigang sengo kai or si sigang rana kalai blena yang rogo sungkur nen to aing ti rok habai aing ti yang ti rok wasapana on jaga ti rok habere rapai mana bo rama angke ang on jadi payah do mau ti payah payu yang ti mamang na enggak bukan tuh bunyi hari sih bunyi raba kan saboke aing ke bunyi ta enggak yang ke tong bini sih guri ne lagi na puila kaisapana kuno jaga par rajak te tong bin bagano mong kang ki rajak koro bote bogonang mo ke sabni mo bini kalai da mo sabni om khani supia bayari ka sabla obus jorte omo ari ob khani o ob khaing bongni ang ti ke pia sun ga dinon ni o komonai rabarana phaipro nungra raje tong ha fur rai tung nung dara nung nung bono paya pia mia phaya na nung kochar goro rai tong na ang 파이게나 소자라고 패면이 어쩌라고 타가나 호로니 소자 파이 사다디 칸 구둘카 니 넣게 버려 안 넣고 엥 땡시가 나온 능 소자 파면 샀다 탄거 얼어 뭐 퍼서 파야 되나 파야 닌 보면게 안 붕 다니엘 데버마 너로 보고 있다면 클라이 어반 피아 것도 한 바. 아설 보게 되는 자가 낭마자 어 자가 그 버럭 바해게 아기 너로 ni bagina lai mada na po paina mada mo bagina lai meni acha nung le o bolongo rai tong nai ba yang gana gini kuno hakor kotor khurjak obo her tong yang gana gini aptrule kari hangar hakor khurma rok pon je kuno abo her hangar hakoru ar sim kase tongo abo bahai muthub jak da muthub jaiga kholok jak no khona yang gana gini taita bor tong hakor taile nugya noro keru biang biang ro tu lekha yang pura all Sungguh yang ni sini yang purasin dek koi najuka, yang ni sini sengaja yang perahu yang je tagarjola rut apa najuka koi, bolang jor tu ke paikya. Yang aku nu hujang nai jaga, hobjang nai jaga, mai hak kurjak, je kuno ketal roga bahar nunu. Nugia, asal tu kaman nugia. Kabar biang khel khajing na. Engke kuno belai tanai rungjak rok, apa hai rok, nong nozora. Kere. ঠিক আছে Hingga kan tadi usang Kwmai bini bagan bai bini nok 1 kilometer ngana ka bin bagan ha bia kare yang si bor nuk phasio a bini bagan bai o jaga ka half kilometer ngana bini nok bai o jaga je bon nuk rukmani ke prai 1.5 kilometer kanai ko o jaga ka o jara sab nuk ruk ang nugo yang tai thangmani ang labrai family yang tai nin dabar ke bobo ang labari kobo o absina bo jaga rai tong harungo de sare bo harongo rai tongmani yang phaipur ke bobo yang ti phayung ka purke ola yang ti phayuna bo yang ti phungla yang dung dung si phayuna yang obiang paye yang ke tagajola thangu yang ti ke tagajola soyong ka bo biang thang semia ko cherok tam khana ngoro nuk phuro na sar sata rokong khana time nung raban jana kya phuro ang raw si phakya nung kok sngurgli da kok sargli da kok saka puro biang thani ma mohani nung boy bor malai kok saka koro boz gawa oro ke ya jaga mala khengkena bo labar bagan samni sunga no o labar bagan samni sunga yang labar ai family o jaga mala yungka kang ma biang thani cha mani bo kun sale ya labar bagan samni sim singka bo kang baboni sorka mani kaimeni ni sakata engka bo afro ko yang thaka ning de sekang kok sa bo de sekang kok sa ang pula kok sa ke ma biang thanai mani ga afro ko bo labar bagan amon sairu mo san bagan sa ni sunga no engke Afrika baboni abo sorka manai kaimen taklani semona mamani saka ka Afrika bank thana se mamani sengmani bo salia lakha bin bo lai thaka yang kang na hari tong kha uwa jor thangai afro bin bokrok boma haisol tong kok sama tama rok bai kobor haida kam haida mukhang kisa mana somja khani asa sarang thaya ba haida bokok samawo normal haida ma tong o borok tam kisa taljuda chaba herde ma tong kisa normal hani kok samani ke ekdom kaham na ekdom kaham normal nog ni borok ni wan somani gangke agi je boko borong mane abo utle kana hairok wan sokta ka somai boma hairok nin mokolle afro gola bang saibe as
agi tamang abang semi abo ba to agi ro adino kobor uthile jagrok aba hairok dang na adino ma harok kore kono kaham kok so tam sum jaga din bo kam tuli yak to kola kungke kisa bolorong hanyo kam tuli sumja longi kanjak ta sasung na sasung por yang thaga na nung bozor nuru khabono hasam no kakha ni kaing thaga heta sasung ka ngasung na si kholi to bo hasam kamon yang na si khoka kai bo ai tha ta angka musu jor tungna phanya hin dong mona ma herok ta lokhe bin bo tha kang ka sale ta ko nin no khabar sa an no ku yangono orono busuk sa busuk sal naro thang ke sarap to sogoyo 15 minit rok khaita 20 minit nin bom ke sar sidi an bung ke jiten na brama ye ojra sokpayung gang ke naro khaing go thangdina kha abo pura tagarla yang ti khuibo nai tuka yang ti tagarla barwali pachokra barwali yang ti khui nai tuka yang nai tuka yang bolong bra pai bekya ge to malaya ta bono amno biang thaka tabo adin da loglogi da phake na khe kiseleri nai tuka iko boto हमने राबा da khangke noita 10 ta noko pipiro gong ka apron jimke chengkata tam phali ani raw da na pula thangi nai kya gerei ke yango je agi bo je kisi kisi habo a jaga ro sung hoka aro da hab ar keri hingkano ei biang thanak lai kyani singkano ko dara sung sakata yango nuklang oni kano sing yang nai chukata boro mane khana kata sing yang nai chuk phaiprok kan bo sakata yang nuklang oni saka khana kai sing yang rutuk phaikya haipono nugrukli ya biang thangmak lai kya o bolongbo pai rutuk lai kya sang tini bo sapong rutukha to malaya je chukti kher na je mananyo abono koita sung jotono no je nungme rang no lukorok no bahake bo ayang labar ana thamon ba yang sok pa ke yang para sa tongu bo ayang paran ka ko to na yang para ti phai ba bahake mo yang apa asu ta ke phonu yo bo yang to sok me kala obesin ta khama na men tholo agir no uthle kana kham mone khayu am hajan ba yang tam para yang koita bupra tong lama yang bupra lama omo hasam ka ba khenkan no sung lutuk lai mene ayang duja bupra tong yang kaise pachikoro dung thangmani barwali school tongo yang ga khanje thangman lama singom pura pai bekya duja san lutuk ba khana lutuk ba kya gayang bina atio tongo ani nanani tabu ani ka goto ningkai bini moy arabo sung thang nai arabo kurui onai ro sinna che tong aingo bono sinere rok tongo sung thang ka mama bo masa jagani no mama baing sami thang jak tongo nga arabo sung thang ka bo ka bini boy kala yung sung arabo thang tu khemia kurui arabo sung nai kya sung bebang pai bika jargu sika pai nei beke sung kun ja phan kurui kya bo bo ongkhori thangmane kabang ma karon ngai mano bukha dukhu nangjak phanung mano kaham phanung mano kobor phanung mano je sarup khe phan bono nukthung cha phan nungui tongthung berei phan tongthung kep nog phan haboi samung tamung nugui tongkhang khe nor kisa sawjadi biri nog ni borok kabangma paran borok rutuk laijak bo maisanan se chikang horgo chwak nungjak tongbo nungjak kisa nor khama mankha hi ang chwak nungya miya horobo phungo kamanan se sikang horo sarigo bor norok tamo salai tamo kok salai rok thulai ke miya hain thulai hain kisa bisa hain kok sai chukata tam sa su kok ngang sana rong ya ta tam dan sai chujaka man tamo hai khaina kono kok bidi chablai hi changna di jes pan chai chalanya pum mai chalanya phur pan thulanya phurung kok salai bilina salai jagi abo ko hai saman no pok thakata ba kun wala kai ja kri ba saman no pok thakata kono kok no pan chaya saya ke bo no kono kok sar marak tu tong hai ki tong di hai ki sadi bo nongkhornan sai sikang o horogota bo de nongkhorna hini bo pula chaya nale pula de saya sama kayu ko agiro ko sawo ang khai nangano jalaru ni nu gang non tam jalaru ba ha u bau tam sung nang kha pheka kha ton chidi ni rok ni ja ka yo ko khonta bano ang salsa kala kamai thanga na chok su mang la ga no ni nu bo ma her wai bisero sakana sama ko nek bar saw am tinyo ya am ti sa sap am ti sa kang jolita tang ni nga ba ko tam ni na ba tam mani ni ang joli jago nung bon bo da bu buya u chwak nang kha ki mi sa khanta na ta nang di ne ta nang di ki bo khe chaja gya kong no chwak bu nang ye bo buya ya sek nang ma khai sari kala khe sim nang go go phek thango bo khai sai jung adi sar nang khai no ke nang wa asuk kobong bar samane tangai nang asuk kemai thangna mang hun abro kai huno a saya po ano ang huno tami bagan nang kamala ni nang chiri khok hin ta tam nang aba dong chi dalang asuk nang hamyang ai phai puro go asuk ha ke barang kabang khibui bos pon tani chong nang yala tam ni nang kamala na bo abon ta hamyang tong puro nang asuk kawang kha nai payment na tam ni nang tap kha kamala ni ha ang hain ta go bo kise ban bu khaw wan song nang le ani lang sala masasi
porbo khasa yang mang si ne Ni besa khorok besa. han bo samang ne Khorok celamang da buri mang. sala masa buri masa bo sala na bo khai lok jak go bo ba ke khibi thang mang kha ba asu khai lok dang ne bo ro asu mai O mai sa pro gang ke bot aba hairo khuk pen ma da tongsa sama da tongsa. Ang Kwmai thangnai khana gang ke ba hairo. saya asu bo ngong bo asu khai lok dang ne bo ro bo ba yang thang kan do Bo ma he kok pe plamani. Koi bo sorok pe play tongna. Pufro bo bo son tege pe plan cheng. bo soro kang sai mali bo Agi pana da 5-6 bosor 7 bosor sekang a kok ro pe pe plabo. asu pe pala ya phoro go Bufron tege ke abo kok sanan cheng. bo hangrai ni sekang doro bro go kok sa sa Puile cheng man ke tang cheng a kok. quang bo ko tu khai hono ano ang Kwmai thangan do ni nang tam san za la ro Chok ta nang di ke kam ke tong di ma da sik jal nang ja khabo. ka bo ha nyu kok sa bla ka tam sik sa ro ta tam sing nang ano hai khlai hono asik za la ro Abai samba ge Kwmai thangka. abun ta Nang ha ke chok ta nang di abai samba ge Kwmai thangka jani. hai ba ga ka ma khang sai me ta bo Tam san mu sung da jodi nin besai non nugi tong khan bon tam san mu sa ga da. an bo sai no je nu gi tong dai rang phal ki sa ro wan to bo je za ka no khje za ka ro mo jon thi o ko phone number za go phone khai di Nin bung kita mo. an bung ko bodolo ki Bin parang ke oro da na ke on jagan bo samri phaimani. samiri phaya bo ro ko samiri thang za ga gi gor sing ori se pheketa Bin para asul boro. o ko bo o kisno ko ma para Oro na. Agi bo nor biang thang dungi mani. agi ki bo an ro samiri thang za ta Nin para ke boro. i ko ro kisno ko ma a kisno ko ma za go bi ha son ro para Om biang go. ni ko ya Gana gana da. sal ya Biang mura saja mura thamchalai da na ta. mura tham sa ya mura al ko hatai thai sa ko to ni chong Nor agi hamjaglai sikai jaglai na. ham za kin kai jo যে ও বরক ভাই সামুতাং পুরো বিরিমা পাইমেনি কমসে কম লেখানি 6-7 প্যাকেট পাই থাকা Aske payu na non pairi kha. ই Bo jaga samtang lai puru. আবাই বাগান রাপার বেড়া খালাই পুরতা Non mang pai bo khap thang pai ya. ব তো থাংয়া দাং মা থাঙ্গাতা বক তো Ta hisrai ba. সারাইবা Aske nung na bo. আজ নং বিরি খাই নং নং মাখাই Bo jes kam biri panya bagi mas mana khana ta. মাস পানো খনে বই বিরি পানি বাকি চা বো মা নং বো ফুং সারিং নি খা দং সমায়া বো সাখাই Ge khana ta busong chini yang takar jala jompo yang gulaga te dekhe bisram gom te nor kisa je biri phale tongnai rok cha phale tongnai kisa khel khaija bai de tinin bagi sang chinai choton hambai.